faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Me 2024, budbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nobar háriyare ebbar ziton, yián kamiyabi de. Hitlare hoiyé de, zodi tuáñr koumor bútore tuáñlla honó ducmon nái de óileyo, tuñí tuáñr koumore hámica dilor mazé ekkán dhor gólai diyó ducmonor, yíanor zoriya maincé dhoror zoriya tuáñr etaat goré, maincé tuáñre dhora, tuáñre mane. Motlob, Hitlaror hotá yián Rohingya koumolla bóliyare bicí zorurot óiye. Ehón Rohingya koumor somajor mazé endilla hodún Hitlar ókkol asé, ziíne Rohingyar somajor bútore honókkan perecani, ocánti, duk, musibot foida noóileyo nizor torfóttu hodún foida goríyare raké, taake atikká manúic buzí ói zaibógoi, koumor bútore ittifak aibó, koumor bútore ekkán bála rul óibo bóliyare 24 gónta híin noóibolla perecan raké de hodún endilla koumi Rohingya zani ducmon ókkol asé, zetará ehón muhajiri Rohingya kemor mazé 24 gónta héndilla gorát táikke. Aziya yó dui zon foijjonto Rohingyar zowan ókkolore honó kosúri sára e zalem ókkole baijja baijja cóhid gorí felaiyé. Ar ehón zalem ókkolore ar zalemiyot goittó nodibólla gelde 7 bosór, 8 bosór foijjonto tarár zalemir tole tamam cis hótom gorí felai de híyan ót faiyare ehón koumi gobdar zalem ókkolor mukabalat tíyaiyé de híyanore bordac gorí nofariyare honó kosúri sára masum ókkolore ódode lagatar cóhid gorát asé, kotol gorát, kún gorát asé. Hétolla hoiyé de tuñí kamiyab óiba de sirif uggúa maincór zoriya, íba óiye de sirif tuñí. Motlob, tuáñre tuñí bodoli faribá de, tuáñr hálotore tuñí bodoli faribá de. Hétolla Bill Gates hoiyé de, Bill Gatesor uggúa fúañijja classmate, classmate fúañijja íte fas óiye, Bill Gates fel giyé goi. Aijja aiyére classmate fúañijja íte engineer boni giyé goi fas óiyare, mogor ehón Microsoft kompanir mazé engineering gorér, mogor Microsoft kompanir girós óiye de Bill Gates, zibá fel giyé híba. Zorurot no de fottí ekkán hamor fisóttu taalimor zorurot, hándanir zorurot, cúndoror zorurot, tuañgorir zorurot. Zorurot óiye de fottí ekkán kamiyabir fisóttu uggúa bála maincór zorurot, uggúa imandar, gairotwala, húddar maincór zorurot. Duniyar mazé beggúnottú aró dhoóñr cúndor bodola óiye de, ze manúiccúaye tuáñre kamiyab óito noder, híbar muúntu kamiyab óiyare dahón, yattú aró bála bodola ar nái. Hétolla hoiyé de, duniyar mazé dhoóñr bekufai óiye de guccá, guccá hámica bekufittú cúru ó, lasottú córmindigi ar beizzoti loiyaré hótom ó. Motlob, guccár zoriya bicí dhoóñr beizzoti hámica ówa foré. Hétolla hoiyé de, munafekor ador muhábbot, hámdorodi, zalemor toluwarottú aró bicí hótara. Dhoóñr moksód, dhoóñr kamiyabilla, dhoóñr kurbani yó diya foré. Motlob, Arkanor azadi, Rohingya koumor hók luwar mazé ehón tekriban tin nosol foijjonto guzori giyé goi duniyaittú. Aij foijjonto 1 insi zomin ducmonottú hásil gorí wafes loi no fare Rohingya koume. Yíanor motlob yían no de, foila yá aró 80 bosór age zetará kurbani dil murobbi ókkol Rohingyar, híinor kurbani zaya ói giyói goi endilla no, yár baade ar hodúne kurbani diyé, híinor kurbani zaya ói giyói endilla no. Motlob, zendilla tuñí zoloi uggúa gasór mazé mari beccót, foila áñturar bari loiyaré no gole, tekriban háñtto foijjonto bari maijjó, añcthuwar mazé góille de, yíanor motlob foila bari bekar ói giyói endilla no. Mogor híinor kessú nosol nati futi ainde dada dadir maa bafor kurbanir foijjonto hótom goríyaré aró gobdaror lisor mazé lagai dedde hodún hórkotor zoriya, ziín ehón hás gorí Rohingya koumor somajor bútore, ehónor jenereconor bútore héndilla kessú parecen manúic ókkol asé, aijja hoyek zonor zoriya fura koumor hálot duniyair muúntu din bodin endilla hóraf ói zargói. Hétolla hoiyé dé ze koumor somajor bútore buzóiya, somojdar, akolwala manúic nizam ói zagói, étunor mazé bekufor, jahelor gola bicí dhoóñr ói zagói. Hétolla kamiyabi óiye dé yíanor mazé tuñí zorur kúci bano ar kúcir mazé tágo, mogor nakam óiye dé yíanottú zorur sobok lo. Ehón Ruáingga koumor somajor bútore sirif kúcittú faida hásil goríbolla toiyar asé, perecanittú honó sobok yad rakíbolla toiyar nái. Hétolla koumor somajor bútore dhoóñr manúic bonibólla dhoóñr kúab deká foré, dhoóñr moksódot zaa foré, dhoóñr ham gorá foré. Cóñço ham gorí dhoóñr manúic honódin boni nofaré. Zendilla Ruáingga koumor somajor bútore endilla hodún manúic asé dé ziíne bicí nakíc, bicí komzur ar begairoti ham gorí dhoóñr manúic bonibólla kucíc gorér saár. Motolob sirif báfonor mazé ze ziyán báfer híyan boni zaitógoi bóliyaré aijja tuáñra yó boro boro Ruáingga koumor kaid lidhar ókkol boni zaitagói. Híyanor sobok zinda misal 9 Okthubor 2016 Arkanor inkilabottú lo. Hétolla hoiyé dé, tuáñr jismani hálotor uore beggúnottú aró kimoti cis tuáñr sehet, yar baade dusára kimoti cis óiye dé tuáñr izzot. Hétolla tuñí ziyán báfi faribá, zorur tuñí yían goríyo faribá. Kamiyab óibolla bóliyaré hobar foijjonto hára foré, yían motolob bicí bar nakam ówa foré. Tamam Ruáingga bái boináin ekkán hotá zorur yad rakíba. Zorur hamot aibó. Ehónor douror mazé beggúnottú aró gairotwala koum Afgani Fathán. Afganistanor mazé honíkkoré magitó nodé. Zodi honóggua manúic rastar mazé magedde óile, honíkke dikké de óile, fouron hókumotoré hóbor de, hókumot aái íbaré dóri nizai taakid gorí baade híbaye ziyánolla mager híyan foila fura gorí de, yar baade híbaré duñrai de. Yián gorónor motolob duniyair mazé magar adot yián endilla hóraf cis de, ziyáne insánoré gulam banai féle ar nizor hókkoré nize sini nofaré. Hétolla magar adot ze koumottú fori giyégói, é koum híba duniyair mazé zilloti, biijjiti ar borbadir cúru. Zendilla onorá añára Ruáingga koumor somajor bútore yó endilla kissú adot ókkol asé. Zodi híyanor adot fori giyégói de óile nizor zomir foijjonto besi féle. Ruáingga koumor bútore ehón endilla hodún manúic asé ziín bilkúl manar mazé thiañ sára besa za. Íin óiye dé tuáñr borbadir sobob. Funoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.